Үөрэх уонна култуура эйгэтигэр икки министиэристибэ ыыппыт коллегиятын түмүгүнэн быйылгы үүммүт сыл эбии үөрэхтээһин сылынан биллэрилиннэ. Онон оҕо дьоҕурун талаанын көрөн, эбии сайыннарар сүрүн сорук болҕомто киинигэр турар. Үөрэнээччи ылыахтаах үөрэҕин таһынан интэриэһиттэн көрөн, араас хайысхалаах тэрилтэлэр, улахан компаниялар оҕо талаанын сайыннарыыга туһуламмыт үлэни ыыталлар ирдэнэр. Инникитин республика сайдыытыгар үлэлиир туһалаах специалистары бэлэмнээһиҥҥэ төһүү күүс буолуохтаахтар. Маныаха профориентация үлэтэ күүһүрүөхтээҕэ ыйылынна. Оҕо хамсааһынын. Эп ити дойду үрдүнэн ылынна дии, оҕо хамсааһынын күүскэ туруулахтап. Ол ата оҕо ким эрэ таһаттан эрэ кинини халайан оҥорорун курдук буолбакка, оҕолор бэйэлэрэ бэйэлэрин халайан, бэйэлэрэ бэйэлэрин тэрийэн ити дьоҕур халайар тэрийэр дьоҕурга тахкыахтаахтар, оннук бэйэлэрэ тэринэннэр үлэлиэхтээхтэр. Ити саамай улахан хайысха, ити оҕо самостоятельный буоларыгар, бэйэтэ эппиэтинэстээх буоларыгар, тэрээһиннээх буоларыгар, ону бу бэйэтэ наадалаах, бэйэтигэр наадалаах, кини бэйэтэ ордук сөбүлүүр хайысхатыгар бэйэтэ булан дьарыктанарыгар.